Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat, salam bahagia. Alhamdulillah ketemu lagi, jumpa lagi dengan saya. Di video kali ini akan saya bagikan beberapa tips. Kita fokus untuk penderita batuk pilek, saudaraku ya. Musim-musim seperti ini banyak sekali orang yang menderita sakit batuk pilek, saudaraku ya. Ini ada beberapa tips untuk pemijatan di telapak tangan, saudaraku. Kita fokus saja langsung ke telapak tangan. Untuk penderita batuk pilek bisa kita pijit di area sini, saudaraku ya. Ini saya tunjuk ini. Nah, ini yang pertama. Dan untuk yang dua di area sini. Nah, bisa langsung kita terpraktekkan saja. Kita ambil sini pelan-pelan saja, saudaraku ya. Di areal ini ada yang sakit dari yang lain, lebih sakit lah ini, saudaraku ya. Itu ditekan lebih lama, kurang lebih 3 detik. Terus diulang-ulang. Oke. Cara pemijatannya begitu, saudaraku. Ini sampai terasa dipijit area sini tidak begitu sakit, saudaraku ya. Udah agak kendar ya, orang bilang agak lunak, kendar lah. Untuk yang kedua, yang area sini, saudaraku. Oke. Untuk kali ini kita fokus di tangan saja dulu. Besok-besok kita akan berikan titik-titik di area telapak kaki, saudaraku. Ini sakit sekali kalau lagi menderita batuk pilek, saudaraku. Ini area sini ya. Sama. Kurang lebih 3 detik. Terus kita pindah. Ini sangat mudah sekali dan bisa kita praktekkan sendiri bagi orang yang sudah dewasa ya. Ini untuk dipijit untuk anak-anak itu bisa. Nah, ini nanti bisa dipraktekkan. Mudah-mudahan dengan tips ini saudaraku yang lagi batuk pilek atau pusing bisa reda dan bisa sembuh. Mudah-mudahan. Tidak lupa setiap mau memijit kita selalu berdoa mudah-mudahan diberi kesehatan. Nah, itu dari saya video kali ini sekian aja dulu. Lain kesempatan kita berbagi cara pemijatan yang lain lagi. Akhirnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.